Felly, groeso nôl I gêm 4 yma ar yr ail ddiwrnod yn cystadleuaeth 7 bob ochr yr Urdd. Gêm yma efo'r dwylo ni peli nawr, Cathedral School yn erbyn St Albans. Yn ddechrau ni off, cyfle yn syth o'r cic gyntaf fan hyn I St Albans, y ddechreuad perffaith a'r cais o dan y pist I St Albans. Cais yn dod o Harley Williams, yr U-20. Ddechreuad perffaith I St Albans. Ond y trosiad wedi mynd yn llydan. Felly, sgôr 5-0 I St Albans. Na, Cathedral School nôl ar y bêl fan hyn nawr. Edrych I taro nôl ar ôl y dechreuad gweitha posib. St Albans, dim tipyn o bylchau fan hyn, ond cyfle Cathedral School a Osgan. Y rhif 7, Josh Isles, y coesau oes wir. A'r ymateb gorau posib fanna I ysgol Cathedral School. Dyn ôl y gêm yn gyfartal. 5-1 a'r cais fanna I Josh Isles. Efo'r trosiad I ddilyn. Ond yn anffodus I Josh Sellers. Wedi mynd yn llydan a mae'r sgôr yn aros yn 5-1. Josh Sellers, a mae'n ddechrau pethau fan hyn efo'r cic o'r hanner. A ydy wedi mynd yr holl ffordd yna, wedi dyn nôl mae wedi, ond St Albans sy'n ar bêl yn dwylo, ond y dyfanwr ddim yn ollol apus. Ac yn rhoi cic rydd ar y hanner I St Albans.
Edrych nawr i mynd allan y llydan. Nôl yn y canol maen nhw'n mynd. Yn cael ei daclo a dros y bêl. Mae Cathedral School wedi ennill y bêl nôl. Gwaith gwych yn yr ardal y tacl fyna. Edrych i dadlwytho'r bêl, ddim yr un gorau, ond wedi ffindio'r dyn. Cyfle fan hyn nawr, a fe fydd y cais i rhif 9 Cathedral School. Cais i Joe. Ac yn cael ei drosi ar ôl ni, felly y sgôr ar y foment yw Cathedral School 20, St Albans 5. Josh Sellers a mae'r ddechrau pethau unwaith eto. Cic wedi mynd yn bellach tro yma. Syth nôl i dwylo ysgol Cathedral. Edrych i ymestyn ei lead fan hyn. Dwylo da, ochr gamu gwych, dadlwytho. Dal efo'r pêl mae ysgol Cathedral. Cyfle fan hyn nawr, dwylo a pas gwych. Ond dros y llinell wen, mae ysgol Cathedral yn neud. Lle cais i ysgol Cathedral yn rhoi'r sgôl i 2.15 i 5. Cic anodd o flaniau fan hyn. Ond wedi methu tro yma. Ymdrech da. Felly ar ôl y dechreuad gweitha, Cathedral School sydd ar y blaen fan hyn. So na fydd cic dros y top i'r gwagle. 3 bechgyn y dilyn yn rhoi pwysau mlaen. A mae dwylo unwaith eto gwych gan ysgol Cathedral. Bêl wedi mynd mlaen fanna o dwylo St Albans. A'r dyfarnwr wedi chwythu lan am sgrym. Pwysau ar Cathedral School fan hyn. Ond methu tackle. Tame bach o look fanna. Un yn erbyn yr un, ond tackle gwych fanna gan rhif 20 Harley Williams. A cyfle fan hyn nawr allan yn llydan, ond wedi cael ei daclo, a dyna yr hanner. Felly sgôr hanner amser fan hyn. Ysgol Cathedral 17, St Albans 5.
Felly dyna ni nôl am ddechrau'r ail hanner yma. Sgôr 17 pwynt I 5 I ysgol Cathedral. A bydd y cyfle cyntaf yn dod i'r ysgol o lan daff. A os gan y coesau, ond tackle gwych fyna. Tro dros yr ystys. Dyfarnw'n heb gweld yna. Ond fe fydd yn pêl ysgol Cathedral. Ffodus iawn fyna. Ddim yn siŵr sut nath y ref dyfarnw'n heb gweld hwnna. St Albans wedi cael tyma bach o gam fyna. A'r bêl yn cael ei taflu mewn I lein gan ysgol Cathedral fan hyn. Ond y dyfarnwr yn hapus efo hwnna, ddim yn hollol siŵr efo'r penderfyniad yna. Ddim yn syth. Ond wedi gadael nhw chwarae, mae'r dyfarnwr wedi gwneud. Tackle dda gan St Albans fyna. Ond y dyfarnwr ddim yn hapus bod y taclwr heb ryddhau. Felly fe fydd yn kick-os Bu ysgol Cathedral. A cyfle arall. A fe fydd yn cais I Ben Thomas. Ben Thomas, yr 11 yn sgorio. Trosiad i'w ddilyn gai. Corey Gillespie. A trosiad llwyddiannus gan Gillespie. Noah, get back. Clear kick. Noah, get in the middle. Get in the middle, Noah. Mark Draper yn gwneud eilyddion I ysgol Cathedral. Felly gwynebau newydd ar y cae ar y funud. Edrych I sicrhau y fuddugoliaeth I ysgol Cathedral. Dros y bêl mae ysgol Cathedral wedi dwyn y bêl. Gwaith da yn ardal y dacl. A fi fydd y gais arall I Henry Roberts. Yn dod ar sgôr I 29 pwynt I 5 I ysgol Cathedral. Cic ddim yn llwyddiannus tro yma. Ond fi'n siŵr bod dim ots gan Gillespie. Gan bod nhw ar y blaen siwt gymaint. St Albans ar y bêl fyna yn ceisio cael rhywbeth allan o'r gêm yma. Yn enwedig yn yr ail hanner, dim pwynt wedi dod yn nhw ar ôl dechrau'r perffaith, ond y bêl yn mynd mlaen o dwylo. Rhif 15 Noah Roberts, methu cael gafel ar y bêl fyna. Felly fi fydd yn sgrym I ysgol Cathedral. Bêl mewn i'r sgrym nawr. Gillespie sydd ar y bêl. Ceisio orchygami ar ffigio. Ac yn dadlwytho o'r tackle fanna.
Pasio da, unwaith yn ragor gan y tîm yn Maroon a di. Gillespie yn ganol y holl action, ond heb ryddau y bêl ar ôl cael ei taclo, felly fydd yn kick-gosb i St Albans. Cyfle fan hyn nawr i St Albans. Ieuan Jones ar y bêl, allan i Jacob Richards, ac yn ôl i Jones. Jones ar pas allan i rif 20, Harry Williams. Harry Williams yr unig cais yn dod o ge i St Albans heddi, ond ochr gam i gwyth. A oes cyfle fan hyn nawr, ond na, y pas ddim yna, ac yn mynd nôl yn syth i ysgol Cathedral, a y cic i glyro'r bêl. Jacob Richards sydd nôl yno, sydd yn cael i daclo, ond y dyfarnwr y chwarae mantes edrych am y tacl uchel. Jones ar y bêl unwaith yn ragor. Rhyw ffordd dal yn mynd. A dyfarnwr y chwarae mantes am bwrw'r bêl mlaen. Tackle fanna ar Joe Barker. Jones ddim rhy hapus fanna efo Ben Thomas, ond y dyfarnwr yn rhoi'r kick-gosb i St Albans. Jones ar y bêl nawr. A oes un cais arall i ddod. St Albans dadlwythiad da. Pêl yn dwylo Jacob Richards. A fydd yn gais i St Albans. Bach rhy hwyr, byddwch yn meddwl. Ond mae'r cais wedi dod o dan y pist. A trosedd i ddod, ond hwn fydd y cic olaf y gêm. A dyna ni, y trosedd yn llwyddiannus. Sgôr terfynol. Ysgol Cathedral 29, St Albans 20.